Aciari ba ntuura cia Nkung'i na Maruthiu nteere cia Igembe Central ni bameneretie maabisa ba ukaria nteere iu bakiuga nibo batumite nchobi cia ibango ikongeleka bunene matuurene. Aciari baa barauga nchobi ni igite bunene ntuurene iria ithukangitie mono aritwa bao bara kinya bari macukuru. Nicholas Chabari na utwachi nkuruki. Muntu nakugwatwa, akagwatwa kinya isabusibu, aeta muntu uria ugwati na nchobi, aeta akanenkanira mbeca. Rukiri akanenkanira mbeca njirene. Twamwonera woro ukurua nchobi ri, twamwona ntuurene yetu ari ku? Iri nchobi ikorothira, na ongo burio. Na gikuu ikio gigutuma akari iba ntuura cia Nkung'i o amwe na Maruthiene Igembe Central baethirwa baina muthuuro umunene bakierekithagiria muthuuro uju kiri muchibu o amwe na anini ibao na kinya atongeria bangi iba ntuura, nontu bwa kiria bakuuga ibo bakujukia ungukumo bantu a kurwa na nchobi iria itwikite kinyamara na kwinyangia aana abao. Na kuuma ruari, itukwenda cibu wetu ethe acigilia mantu a kithomo, na kenda nchobi ithirwe matuurene. Yes. Tumenye kuria bwea, nontu o thaa ii, imbi bathurirwe kethira aana betu bakethira bai maunone na bakiri ya thina. Bau ni bomba ba ruuju tukwenda cibu atwingira ndene ya matura. No wite ukelesa munene wamwira nchobi ni ikurua nturene, akeya, na mwisho ringi ukoona ati kunwa nontu kwi biaerwe. Lakini mantu jaya koona yashughulikirwa ni thirikari ii nene, anene betu batiya baewa ongo, ana betu bendelea kuthira ni nchobi. Biria bireta thina ndene ya thirikari, i thirikari ii iri ya ongo sana. Nibuo untu nchobi itithira, wethwa i sabusibu uriiria, ageta akanenkerwa ongo akaria. Mwekuru uria ukurua akanga kake atura kurua akanga, mwanka akathukia ana bakalimikwa bakathuka kabisa. Akathukia mwomwere, ana batwika mba bonde. Uguo indi baina ntumwa kiri minista wa mantu megie ukaria bwa ndeni twe Profesa Kithure Kindiki, uria nowe munene wa machibu baba, ati na bajuchirie matagari ukaya kwithirwa batirwa na nchobi, wa riria bakuuga kinya antu baria nabo bakunenkera aana aba anini ngui ya gutumira, babatiri kinya bo kuthuchirwa matagaria. Ka nkwira Kindiki, na anene baria anenkerete watho, asikari, masabusibu, masibu, ahakikishe antu ibo babati kuthamua nguine bendelea na kuthukia family nontu bwa ongo. Muntu uria akawatwa aete mwana wa cukuru mauno, mwana utukinyia miaka 18, itukuromba tuthirirwe thina iu. Kenda twona, kenda turi aciari inya tu twithirwa itukulikia nguku cietu micii, nontu mwana betu riria bakae kuma miraene, bari kuma miraene, muntu aana betu mauno, bakawatwa, bakatutwija inya nguku cietu na mburi cietu tukethirwa itukuthangika. Muciari urendelea kuthomethia mwana na thina, ukendelea ucugulika na thina, kenda mwana uyu oku atethuka. Lakini iita ria mwisho, nontu nchobi yuyurite kuntu kuonthe kuonthe, mwana na bangi nio irimi kila mahali. Riu indi watwika mwana uriona na akuririe rasta, atikweleka nontu bwa nchobi. Kuma ntura ya Maruthiene Igembe Central, Betan Class, Chabari.